เอาละครับ ทุกท่านครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะขอเชิญทุกท่านได้ร่วมพบปะพูดคุยกับวิทยากรของเรานะครับ เรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายอิ้วเมี่ยนระหว่างประเทศ โดยการประกาศใช้อักษรอิ้วเมี่ยนสากลร่วมกันนะครับ ซึ่งผู้ที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ในช่วงนี้ ก็จะประกอบไปด้วยวิทยากรหกท่านด้วยกัน จะขอเรียนเชิญวิทยากรแต่ละท่านบนเวทีทีละลำดับนะครับ สำหรับท่านแรกครับ ท่านแรก มิสเคที่นะครับ เหมยฟง นั่งข้างบนแล้วนะครับ นะครับ ขอต้อนรับนะครับ มิสซิสเคที่ เหมยเซงเชานะครับ ประธานสมาคมพันธมิตรอเมริกาของพี่น้องชาวอิ้วเมี่ยนนะครับ ท่านที่สองนะครับ ได้แก่คุณทวิน โชติชัยพิบูลย์นะครับ จาก CMG ประเทศไทยครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทวินด้วยนะครับ ท่านที่สามนะครับ มิสเตอร์เซียวแซงเฟียม จากประเทศลาวครับ เซียวแซงเฟียมครับ ประเทศลาวมาไหมครับ อยู่ในงานกับเราไหมครับ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ ท่านติดภารกิจนะครับ ไปเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมในช่วงเย็น ท่านที่สี่นะครับ ได้แก่มิสเตอร์ Da'feix dauh orqc, naaiv ndau wuov mbuo daaih ndau Vietnam nyei fin-saeng orqc, ndau wuov Yangh Zanc Biau, Yangh Zanc Biau, domh fin-saeng bieqc faaux gu'nguaaic oc. เชิญเลยครับ คุณยางแซงเปียวนะครับ จากประเทศเวียดนามครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ และท่านที่ห้านะครับ เป็นผู้แทนจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มิสเตอร์เซงโฟชาวนะครับ เชิญเลยครับ อเมริกา wuov เซียวเซงโฟ fin-saeng. ขอเรียนเชิญท่านบนเวทีเลยนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ประธานมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทยครับ คุณสมชาย รุ่งรัชตะวณิชครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เฮียสมชาย เชิญเลยครับ มีจากจีนอีกท่านหนึ่งนะครับ Janx-Kaeqv daaih orqc, maaih yietc dauh fin-saeng heuc ndau Zauv Fei นะครับ wuov tov ninh faaux gu'nguaaic caux jienv gorngv. ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ท่านผู้แทนอิ้วเมี่ยนจากประเทศจีนนะครับ เอาละครับ ทุกท่านครับ สำหรับการเสวนาแลกเปลี่ยนการเชื่อมโยงเครือข่ายอิ้วเมี่ยนระหว่างประเทศ โดยการประกาศใช้อักษรอิ้วเมี่ยนสากลนะครับ ซึ่งจะเป็นการใช้อักษรอิ้วเมี่ยนร่วมกัน เหมือนเป็นภาษากลางใช่ไหมครับ คุณหนุ่ย ครับผม ที่จะเป็นการสื่อสารไปยังพี่น้องอิ้วเมี่ยนให้ตรงกันทั่วโลกนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เราจะพูดคุยกันกับท่านวิทยากรทีละลำดับนะครับ ครับ โดยเราจะเริ่มจากมิสซิสเหมยเซงจาว ซึ่งท่านเป็นประธานสมาคมพันธมิตรอเมริกาของพี่น้องชาวอิ้วเมี่ยนเป็นลำดับแรกครับ ครับ Aav dangh mbuo tov ndau wuov dorc Katie เหมยฟง orqc, gorngv mbuo mienh nyei ih zanc nyei siang-nzaangc hnangv haaix nor, liepc faaux daaih mbuo hnangv haaix longc dangh tov dorc gorngv bun muangx. Yie nor ih hnoi yie haiz mbuo mienh nyei leiz-fingx naaic, ziex nyungc jauv yie haiz sienx, a'jang yie zueiz jienv wuov, maaih norm sou-bau nor daaih taux yie, yie hnamv daaih naaic, yiem mbuo nyei symbolism naaic nyei gorx daaih caux yie yiem jienv naaiv. Yie jangx zuqc wuov zanc yie faix wuov, coqv daaih taux America deic-bung naaic, mbuo die maac mbuo oix ninh mbuo gorngv Ang-gitv waac. Liuz mbuo zuqc hoqc Ang-gitv waac. Mv baac ih zanc mbuo jaa goux jienv mingh, mbuo hiuv duqv mbuo mienh waac naaic oix zuqc hoqc gorngv, oix zuqc hoqc fiev. Mbuo mienh la'haaix yiem ziex norm deic-bung, mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih. Liuz mbuo nyei mienh aengx biaux mingh Janx-Vietnam. Mingh liuz Vietnam liuz mingh wuov Janx-Laauv deic-bung, liuz taux naaiv Janx-Taiv deic-bung. Liuz maaih deix mingh wuov America deic-bung, maaih deix mingh Faa^laangx deic-bung, maaih deix mingh Belgium fai Germany, Australia. Mbuo mienh all over the world. Maaih deix mienh ninh mbuo sienx wuov Bible, liuz maaih deix sienx mienv. Mv baac yie hnamv daaih, da'faanh mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung caux yiem America deic-bung, all over the world, mbuo hnamv daaih da'faanh mbuo hoqc mienh waac, da'faanh mbuo maaih mienh waac, mbuo haih gorngv mienh gouv, mbuo haih fiev mbuo mienh nyei history. Wuov dauh professor wuov a'jang ninh, ninh nyei PowerPoint wuov, naaic nyei die nyei ong, jauv-faa nor ninh mbuo gorngv, Liuz nyei gorx nyei die se Jaux Maaiz. Liuz nyei gorx Jaux Saan. Yie hnamv daaih mbuo jaa jienv mbuo nyei waac, mbuo oix zuqc zoux jaaix nyei, mbuo jaa hiuv duqv mbuo nyei history. Mbuo haih lorz the professor, liuz mbuo jaa mv duqv la'kuqv, jaa mingh the next generation, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei grandchildren haih dorh jienv mbuo nyei history mingh. So yie hnamv daaih, da'faanh mbuo oix unite mbuo nyei mienh yietc zungv in the world nor, mbuo oix zuqc jaa la'kuqv gorngv, mv duqv la'kuqv mbuo nyei mienh waac. Yie mbuo yietc zungv oix zuqc hoqc longx. Mbuo oix zuqc njaaux mienh waac yiem naaiv, caux yiem America deic-bung, caux ganh the world, liuz mbuo cingx daaih mv la'kuqv, mbuo mv become extinct hnangv nyei hnoi wuov ninh mbuo gorngv taux each culture. So mbuo nyei waac nor, oix zuqc continue. Yie nor, yie haih zoux nyei jauv naaic yiem America deic-bung naaic, wuov maengx i yunh youz, ninh oix njaaux mienh waac. Ninh oix njaaux mienh sipv mienv. Ninh mbuo lorz mv duqv dorngx hungh hienh. Mv baac yie nor, yie haih zoux biauv la'haic nyei. Yie haih zoux duqv dorngx daaih bun mienh hnangv mbuo mv zuqc, mbuo laengz zingh mbuo maaih norm dorngx za'gengh zoux mbuo nyei conference. Mv baac yie haih zoux nyei jauv naaic, yie haih gomv biauv la'haic. Yie haih gomv wuov ninh mbuo gorngv hotel. Yie haih zoux shopping center. Yie haih zoux community center. Hnangv nor daaih mienh la'haic yiem haaix aac, ninh mbuo oix zoux mbuo nyei cultural language, yie haih zoux nyei. Hnangv nor daaih mienh haih sipv mienv wuov deix, haih njaaux waac wuov deix, haih njaaux dongh wuov congx-congx, haih njaaux zouv ga'naaiv la'haic, ziex nyungc jauv nyei, mbuo haih zoux, yie haih bun dorngx zoux nyei. Mv baac hnangv za'gengh njaaux deix jauv nor yie mv haih. Mv baac yie gorngv ndongc naaiv hnangv, laengz zingh. นะครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งท่านมาพูดคุยกันกับเราในช่วงต่อไป ได้แก่คุณทวิน โชติชัยพิบูลย์นะครับ จาก CMG ประเทศไทยนะครับ ซึ่งคุณทวินจะได้ขยายความนะครับ ในเรื่องของการใช้ภาษาอิ้วเมี่ยนระหว่างประเทศนะครับ ทั้งอักษรอิ้วเมี่ยนสากลว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เชิญเลยครับ Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo lomh nzoih cien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Gorngv taux naaiv mbuo Iu-Mienh nzaangc naaiv orqc, siang-nzaangc naaiv, gorngv taux ih ganh nyei lengc jeiv naaiv yie mv duqv jiez gorn wuov deix lorqc, yie weic nqa'haav jiex aqv. Yie jiex jangx hoqc hiuv norm nzaangc daaih mv gaengh duqv mbu'ziex hnyangx. Mv baac mbuo hiuv duqv norm nzaangc naaiv maaih mienh jiez gorn bun mbuo daaih lauh haic aqv. Orqc, yiem wuov 1832 wuov norm hnyangx maaih mienh nyeic guoqv orqc, nyeic guoqv mienh benx ninh mbuo gorngv Janx-Zei mienh daaih tengx longc Janx-Taiv nzaangc fiev benx mienh waac daaih. Naaiv mbuo yaac mv duqv longc daaih lauh haic. Wuov douc mbuo daaih kungx sienx mbuo ganh nyei nduqc nyungc hnangv, longc Janx-Kaeqv nzaangc nqa'haav mv douc mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic bun nzaanx yiem ziex norm deic-bung orqc. Gorngv taux norm siang-nzaangc nor, oix zuqc laengz zingh gorx Cengx Fouv, laengz zingh yiem naaiv nyei orqc, gorx Gauv Jiem. Ninh mbuo i dauh yiem naaiv nyei orqc, dieh dauh nziex mv yiem naaiv orqc, ninh mbuo tengx jienv hnamv, tengx jienv funx hnangv haaix nor zoux duqv norm siang-nzaangc daaih mbuo lomh nzoih longc duqv. Yie nyei naaiv, dongh naaiv 2017 wuov hnyangx orqc, lengc jeiv yie ganh orqc, 2017 wuov hnyangx naaic wuov, Bienh Zoih Daqv fin-saeng wuov orqc, คุณสุเมธ ประเสริฐสุด wuov, ninh zoux ziangx wuov buonv wuov mienh nyei dimv nzaangc sou wuov liuz, ninh nzuonx Taiv deic daaih, ninh ziouc mingh norm wuov norm laangz dongh ninh mingh duqv taux nyei, mingh mbuox tong fienx taux, ov, ih zanc naaiv norm siang-nzaangc naaiv maaih hnangv naaiv hnangv naaiv oc nor, dongh naaic daaih yie cingx daaih duqv hoqc daaih. Hoqc daaih liuz nor mbuo koi mbuo naaiv domh wuic daauh hnyangx, yie mv duqv mingh. Da'nyeic hnyangx, da'faam hnyangx, da'feix hnyangx, yie hnyangx-hnyangx duqv daaih caux jienv gorngv taux norm siang-nzaangc. Aengx taux ih hnoi norm hnyangx naaiv orqc, ih hnyangx naaiv da'hmz hnyangx aqv orqc, mbuo daaih gorngv taux norm siang-nzaangc. Mbuo youc hnangv haaix orqc. Liuz naaiv, nziang haaix hnyangx wuov, dongh wuov 2020 wuov hnyangx wuov, Mbuo koi domh wuic wuov jiex zingh haiv, kuangc วัฒนธรรม wuov jiex zingh haiv wuov liuz, laeh, maaih jauv mienh, maaih guanh mienh, ninh mbuo maaih hnyouv hnangv haaix nor haih siou liouh duqv mbuo nyei zong-zei eix-douh. Ziex nyungc hnangv jangx wuov, dorh Meix Seng gorngv taux wuov orqc, mbuo nyei haaix nyungc yaac zeiz nor maah, haaix nyungc jauv yaac zeiz orqc. Zoux nyanc zoux hopv, zouv lai zouv hnaangx, zoux biauv yaac zeiz orqc. Meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux hnangv haaix naaic, gorngv mbuo mv maaih faaux jienv wuov naaic, mv maaih nzaangc faaux jienv nor, nzunc hnoi mbuo mingh hingv ninh, ninh haih zitc jienv mingh. Liuz mv jauv mienh ninh mbuo gapv doic faix daaih ninh mbuo heuc, ninh mbuo nongc wuov soqv nangv daaih nyei waac orqc, CMG, ceix Iu-Mienh waac gorn. Mv buoqv naaiv ninh nyei zien-zien henv zeiv nyei yiem naaiv jaax orqc, ninh tov gorngv taux wuov Bienh Wuonh Mengh ninh yiem naaiv, naaiv ninh benx naaiv oc. Meih souv jiez sin deix dien fai? Wuonh Mengh youz aac? Bienh Wuonh Mengh orqc. Ninh benx, janx waac gorngv benx ประธาน CMG orqc. Maaih tengx yie mbuo nyei naaiv Taiv deic nyei orqc, tengx CMG camv jiex maaih wuov Leiz Yauh Jiem fin-saeng, Doctor Daniel. Tov zuiz meih souv dien jiez sin. Tengx mbuo camv nyei. Yie mv zeiz dongh hiuv daaih lorqc, แต่ว่า jiex daaih naaiv weic yie yiem naaiv mungv naan deix caux CMG zoux gong daaih naaiv yie gox jiex nor maah. Ninh mbuo cingx daaih heuc yie daaih zoux norm gong ih zanc ih hnoi naaiv orqc. Liuz naaiv jiex naaic daaih naaic, ninh mbuo zoux haaix nyungc orqc? Gorngv taux naaiv, gorngv tov mbuox mbuo CMG ninh zoux haaix nyungc gong daaih orqc. Da'yietv ninh mbuo orn naaiv 14 dauh fin-saeng. Mv deix fin-saeng naaiv mv maaih nyaanh hlaax, maiv nyungc. Daaih dauh dauh oix tengx mbuo lomh nzoih mienh, haaix dauh oix hoqc hiuv norm siang-nzaangc, yie mbuo maaih deix 14 dauh fin-saeng mingh tengx. Ziangh wuov njaaux hnangv. Haaix nyungc oix zuqc longc nyei yie mbuo ganh lorz mingh. Daaih zien-zien mv deix naaiv yie mbuo ganh mv baac mv zeiz maaih zinh maaih nyaanh orqc, maaih mienh tengx camv nyei. Maaih gorx aengx yietc baan oc, tov zuiz, gorx Sengx Fouv, gorx Gorv Jiem, mbuo yiem Aa^me^li^gaa nyei daaih bun nyaanh daaih tengx yie mbuo camv nyei. Liuz naaiv yie mbuo mv buoqv naaiv dongh wuov benx fin-saeng naaiv yie mbuo zuqc wuov mingh hnangv. Cie zinh cie youh yie mbuo ganh cuotv, nyanc hopv yie mbuo ganh cuotv, mv benx nyungc. Liuz da'faanh maaih mienh gorngv longc maaih hnyouv oix hoqc norm nzaangc yie mbuo mingh tengx hnangv naaic orqc. Aengx mv deix naaiv yietc zungv mbuo yie mbuo koi duqv siec norm dorngx, siec norm weih horqc dorngh, maiv zien domh horqc dorngh lorqc, แต่ว่า siec norm dorngx gorngv haaix dauh oix hoqc oix hiuv naaiv mingh wuov duqv nor orqc. Wuov norm ziangh hoc naaiv maaih wuov jiex Zingh Haiv Mungv gu'nyuoz, yiem wuov Bienh Wuonh Mengh nyei zoux gong dorngx yietc norm dorngx orqc. Aengx maaih norm dorngx yiem huaav wuov loz ประธานมูลนิธิ wuov Wangc Naix Kuon nyei laangz wuov jiex Lorv Cic Gueix laangz yietc norm dorngx. Maaih ndau Zingh Maix Mungv gu'nyuoz, Zingh Maix Mungv gu'nyuoz naaic yiem wuov ndau wuov gorx Yauh Jiem mbuo nyei dorngx aqv, yiem ndau Norngx Hoix orqc. Yietc norm dorngx liuz aengx maaih wuov jiex อาจารย์สุรินทร์ mv daaih hnoi fai orqc, jiex Bangc Kuaaiv laangz. Wuov jiex Zingh Maix orqc yietc norm dorngx. Liuz mv ndau mungv naan naaiv maaih wuov jiex yie mbuo laangz wuov jiex Huei Saa Naau orqc, wuov mv buo yiem mungv naan naaiv. Liuz nor ndiev se lorh maaih i norm dorngx. Hnangv naaic yie mbuo njaaux, da'faanh haaix dauh oix maaih hnyouv oix hoqc mv deix nzaangc yie mbuo mingh tengx njaaux hnangv naaic orqc. Liuz naaiv ceix Iu-Mienh waac gorn norm gorn naaiv ninh mv baac se aengx zoux diuh nyungc jauv camv nyungc nyei. Jiex daaih naaiv yietc norm hnyangx, jiex daaih norm hnyangx naaiv orqc, yie mbuo zoux biei diuc jauv. Da'yietv orqc, yie mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei mbuox, mbuo hnangv haaix nor cuotv mbuox, fu'jueiv mbuox hnangv haaix cuotv, domh mienh mbuox hnangv haaix cuotv, fatv mbuox fai faqv mbuox hnangv haaix cuotv, mv deix yie mbuo gorngv nyei orqc, da'yietv diuc orqc. ยังไม่แน่ใจว่าผมต้องแปล ไม่แปลได้ใช่ไหมครับ ได้ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ย ทางคุณหนุ่ยก็จะได้รวบประเด็นไว้ตอนท้ายทีเดียวเลยนะครับ คือถ้าต้องแปลเนี่ย ผมก็จะได้แปลไปในตัวเลย แปลไปในตัว มันจะเก็บความได้มากกว่า ได้ครับ คุณทวิน เชิญเลยครับ ให้แปลด้วยเลยใช่ไหมครับ อาจจะสลับกันไป อ๋อ เป็นช่วงก็ได้ ครับผม นะครับ ครับ ยังขออภัยนะ ต้องย้อนกลับอีกนิดนึงเนาะ ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ในเรื่องของอิวเมียนเซียงดังเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นนะ ผมเป็นรุ่นท้ายๆ แล้วที่เพิ่งมารับงานเหล่านี้ แล้วเราก็เรียนรู้นะ เพิ่งได้มาเรียนรู้ หลังจากปี 2017 นะครับ ที่คุณสุเมธ ประเสริฐสุด ซึ่งเป็นผู้เขียนพจนานุกรมอิ้วเมี่ยนนะครับ ขึ้นมา แล้วท่านก็กลับมาที่เมืองไทย แล้วก็ได้ตระเวนไปยังหมู่บ้านต่างๆ ผมก็ได้เริ่มเรียนรู้จากตรงนั้นนะครับ แล้วกิจกรรมเหล่านี้นะครับ รวมทั้งงานอิ้วเมี่ยนโลกลักษณะอย่างนี้เนี่ย ได้จัดมาห้าครั้ง ครั้งนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งนี่ผมไม่ได้ไปร่วม ครั้งที่สองจนถึงครั้งที่สี่ คือปีที่แล้วนี่ผมก็ได้ไปร่วม แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องอักษรใหม่นี้ ที่จะมาใช้กับอิ้วเมี่ยนนี่ทุกครั้งนะครับ รวมทั้งครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถามว่าในปีหลังจากการจัดงานอิ้วเมี่ยนโลกที่เชียงรายนะครับ ปี 2020 เนี่ย เราได้ทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มเมี่ยนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มีความสนใจแล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็กำลังมองเห็นว่าภาษาวัฒนธรรมของอิ้วเมี่ยนเนี่ย อย่างที่เมื่อวานดร.ไดเนียนได้พูดถึงนะครับ ว่าในอีกประมาณสัก 80 ปีข้างหน้านี่ เมี่ยนก็จะสูญหายไปจากโลกนี้ และเราจะทำไงให้ยั่งยืนอยู่ต่อนะครับ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องหาวิธีการในการที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกัน อีกส่วนหนึ่งก็คืออิ้วเมี่ยนเนี่ยได้กระจายไปอยู่ในหลายประเทศ เพราะฉะนั้นเราสื่อสารให้ตรงกันได้นี่ มันจะต้องมีภาษากลางอันหนึ่งที่เราสามารถจะสื่อได้ ทั้งพูดและเขียนนะ พูดนี่เราไม่ค่อยมีปัญหา แต่เรื่องการเขียนนะครับ กลุ่มนี้เขาตั้งกลุ่มขึ้นมา ใช้ชื่อว่าเฉยอิวเมียนหว่ากอนนะครับ เราใช้ตัวย่อๆ ว่า CMG ซึ่งก็ได้ทำหน้าที่หลักๆ หลายเรื่องนะครับ อันดับแรกเลยก็คือแต่งตั้งครูอาสา 14 คนนะครับ แต่งตั้งครูอาสา เสร็จแล้วครูอาสาเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ นะครับ แต่อาสาว่าชุมชนไหนหมู่บ้านไหนใครที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้อักษรตัวนี้ เราก็จะไปช่วยนะครับ ที่กรุงเทพนี่มีสองศูนย์ที่เป็นการสอนทางออนไลน์นะครับ ที่อื่นๆ นั้นก็จะเป็นลงกับพื้นที่ไปเลยนะครับ ซึ่งสถานที่นั้นก็จะบอกว่าที่เชียงใหม่ ที่หนองหอยนะครับ จุดหนึ่งนะครับ ที่เชียงรายก็สำนักงานของคุณเปียนวนเม่งนะครับ หรือทนายฟิงค์นี่นะครับ หนึ่งจุดนะครับ ที่บ้านเราสี่ก๋วยหนึ่งจุด เชียงใหม่ก็จะมีที่บ้านบางควายอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนเมืองน่านก็มีที่บ้านห้วยสะนาวบ้านผมนะครับ กรุงเทพอีกสองจุดนะครับ ซึ่งเป็นออนไลน์นะครับ แล้วในส่วนของ CMG นี้ก็ได้ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าเราจะเก็บรวบรวมสิ่งต่างๆ ที่เราเกรงว่ามันจะสูญหายไปหรือยังไงเนี่ย ส่งต่อได้ยังไงนะครับ ก็ส่วนเหล่านี้กำลังทำรวบรวมเพื่อที่จะทำเป็นเอกสารขึ้นมานะครับ นะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของการตั้งชื่อ เราเคยได้ยินภาษาไทยบอกว่าชื่อนั้นสำคัญแค่ไหน แต่สำหรับเมี่ยนชื่อสำคัญครับ สำคัญมากๆ ด้วยครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเลยชื่อของเมี่ยนเนี่ยจะเป็นชื่อเด็กนะ เมี่ยนเรียกว่า fu'jueiv mbuox fu'jueiv mbuox ถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย ลูกคนโตก็จะเป็น Gauv ไปเลย Gauv อะไรก็ได้ ถ้าผมชื่อ Wuonh Zou อย่างนี้นะ ชื่อตัวเมี่ยน ชื่อผู้ใหญ่ผม Wuonh Zou เนี่ย ลูกคนแรกผมต้องเป็น Gauv Zou คนที่สองต้องเป็น Loz Zou คนที่สามต้องเป็น Saan Zou ถ้ามีลูกสาวคนแรกก็ต้องเป็น Meix Zou คนที่สองก็เป็น Naix Zou ต้องเป็นอย่างนี้สำคัญครับนะ เสร็จแล้วก็จะมีชื่อของตัวเอง ที่เป็นชื่อผู้ใหญ่เนี่ย อย่างผมเปียน Wuonh Zou เนี่ย Wuonh Zou ก็เป็นชื่อของผมเอง เพราะฉะนั้นลูกผมต้องเอา Zou ของผมไปใช้ด้วย เห็นไหมครับ สำคัญนะครับ แล้วก็มี Faqv Mbuox Faqv Mbuox หรือ Faatv Mbuox เนี่ย ก็ใช้ในการประกอบพิธีกรรม อันนี้สำคัญ รวมทั้งในเรื่องของเมี่ยนเนี่ย เมื่อแต่งงานไปแล้วเนี่ย อย่างเมื่อเช้านี้จำไม่ได้ว่าอาจารย์แค่หรือเปล่าที่พูดถึงนะครับ คือเมี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแซ่นะ ผู้หญิงไปแต่งกับผู้ชายแล้วปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงก็ยังใช้นามสกุลเดิมของตัวเองอยู่ ยังเป็นแซ่เดิมอยู่ ถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย กลับมาเป็นเมี่ยนจั่งนี่ก็ยังบอกว่า ต่างสี่ เปลี่ยนสี่ เลยสี่ ยังมีอยู่นะ ยังไม่ได้บอกไม่เปลี่ยนแซ่นะ ยังใช้อยู่นะครับ อันนี้เรื่องของชื่อนะครับ Da'nyeic orqc, naaiv CMG se gorngv taux orqc, mbuo nyiemc cien nyei jauv, hnangv haaix nyiemc cien, nyiemc haaix bung, hnangv haaix heuc, benx zuqc mbuo mienh naaic, mbuo maiv gorngv mbuox orqc, yietc zungv nzengc nzengc mbuo heuc gan cien hnangv maah. Mbuo nyei sieqv nyei nqox mbuo heuc weiv. Ninh heuc Wuonx Mengh, mbuo mv gorngv Wuonx Mengh aac, mbuo mv gorngv, mbuo gorngv Weiv aac oc. Hnangv Gu'meix nyei nqox mbuo gorngv Meix Weiv aac, mbuo hnangv naaic heuc. Deix mv deix, La'gauv nyei auv mbuo mv gorngv ninh nyei mbuox heuc Meix aac nor mbuo mv heuc oc. Mbuo gorngv Gauv Nyaam aac, hnangv naaic. Naaiv ninh hnangv naaic nyiemc นะครับ อันที่สองนี่ก็คือเรื่องของการนับญาติ เนื่องจากเมียนนี่จะค่อนข้างละเอียดละออ แล้วก็มีบางอย่างที่มันเป็นพิเศษนะครับ ลูกชายคนแรกของเราชื่อเก๊านะ ชื่อเก๊าโจอย่างนี้นะ แล้วแต่งงานแล้วเนี่ย ลูกสะใภ้คนโตนี่เราเรียกว่าเก๊าญามนะ ถึงแม้เขาจะชื่อว่าเหมย เราก็ไม่เรียกเหมยนะ พ่อแม่เราไม่เรียกเหมยนะ เราเรียกว่าเก๊าญามนะ เรียกตามศักดิ์นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรื่อง nyiemc cien นี่สำคัญมาก การนับญาตินี่สำคัญมาก ซึ่งมันจะไปพ่วงต่อกับอันสุดท้ายที่สี่นะครับนะ Da'nyeic orqc, Jiem Ji gorngv taux naaiv zoux cing-jaa jauv, zoux cien jaa fai zoux cing-jaa jauv naaiv orqc, mbuo hnangv haaix, mbuo jiez gorn zuqc mingh naaic tov ninh saeng orqc, mingh nyanc norm nqoi nzuih jai tov ninh saeng, njiec fienx jiem, mingh njiec dingc, mingh zoux cing-jaa, cing-jaa dorn fai domh cing-jaa, zuqc haaix nyungc mbenc haaix nyungc hnangv haaix, m'buoqv, m'deix naaiv gorngv liuz aqv orqc. อันที่สามก็คือพูดถึงเรื่องของการแต่งงานนะครับ พิธีการการแต่งงาน ว่ามีอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องของการสู่ขอ การดูวันเดือนปีเกิด การอะไรทั้งหลายเนี่ย ไปจนกระทั่งถึงงานแต่ง ว่าจะแต่งแบบไหน แบบพิธีธรรมดาหรือพิธีใหญ่นะครับ อันนี้ CMG ได้ทำไปแล้วนะครับ Da'feix nyungc orqc, ceix mienh waac gorn duqv zoux mingh nyei jauv naaiv gorngv taux mbuo baanh buic jauv. Hnangv jangx mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo naaic nor, mbuo zuqc naaic gaax, o, meih haaix nyungc fingx, haaix fingx mienh orqc? Gorx Ceng Fouv caux gorx Gauv Jiem La'zeix orqc, yie La'bienh orqc. Hnangv naaiv, Gauv naaiv ninh La'dangc orqc. Mbuo yietv hiuv duqv hnangv naaic bun mbuo ziouc naaic gaax, nyungc mbuo baanh buic hnangv haaix? Hiuv duqv baanh buic nzunc, mbuo hiuv duqv gorngv, o, meih benx ong wuov buic aqv, benx ninh die wuov buic aqv, fai caux mbuo dongh wuov buic, fai mbuo fun wuov buic. Mbuo oix zuqc hiuv duqv m'dauh naaiv, o, oix zuqc heuc nyiemc hnangv haaix, benx ndiouc ong aqv, benx baeqc ong aqv, orqc, benx gorx fai benx youz, benx fun, yaac heuc mbuox fai hnangv nor nyei. Deix mbuo oix zuqc hiuv duqv baanh buic caux yietc fingx yietc fingx orqc, La'dangc, La'bienh, La'zeix, La'leiz, yietc fingx maaih deix ninh mbuo yaac baanh buic mv nangc fih hnangv. Mbuo zuqc mangc gaax zoux hnyungv fih hnangv. A'hnoi buangh wuov dauh yiem ฝรั่งเศส daaih wuov, ninh heuc Fuqloqc nor mbuo orqc. Gorngv taux, o, ninh mbuo La'bienh mienh mv baac ninh baanh buic, ninh mbuo biaa buic nzuonx ong, yie mbuo maaih biei buic. Funx ninh funx daaih gorngv ei biaa buic naaiv, ninh youc zoux fun aqv. Gorngv haih mbuo biei buic hnangv naaic naaiv, wuov nzunc yie yaac aengx zoux fun aqv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc hnangv nor heuc, hnangv nor heuc petv orqc. ครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องของ baanh buic นะครับ Baanh buic mienh นี่ เวลาพบกันนี่ก็จะถามว่าอยู่ในตระกูลแซ่ไหนนะครับ แล้วแซ่เดียวกันก็จะถามว่า baanh buic baanh buic ซึ่งเป็นชื่อผู้ใหญ่เนี่ย ที่ผู้ชายเมียนจะต้องมีเนี่ยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ใน baanh buic ไหน เป็นรุ่น มีศักดิ์เป็นอะไร เป็นรุ่นปู่ รุ่นทวด หรือรุ่นเดียวกัน หรือรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรียกก็จะเป็นอย่างนั้น จะไม่พูดชื่อโดยตรงเลยนะครับ ก็จะใช้เรื่องของเป็นศักดิ์นะครับ เป็นศักดิ์ทางการนับญาตินะครับ Orqc, naaiv gorngv taux CMG nyei gong orqc, liuz ziux wuov zien-zien yie maaih camv nyungc nyei deix, wuov deix yie gorngv daaih ninh ba'laqc ndaauv tungv orqc. Gorngv taux norm siang-nzaangc nyei jauv, yie gorngv yie mv baac hietv jienv deix dien nor, dangh naaiv bun wuov Ceng Fouv Gorx gorngv orqc, hnangv naaic hnangv orqc. Ninh hnangv haaix hnangv haaix mbuo zuqc longc duqv hnangv haaix. Liuz nzutv mueiz nyei dangh daaih nqa'haav orqc. เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวอักษรนี่ผมก็ลงไว้นิดหน่อย แต่ว่าเนื่องจากผู้รู้ผู้เริ่มนี่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขอให้ท่านเป็นผู้เล่า แล้วก็ปิดท้ายอีกส่วนหนึ่งผมขอเก็บไว้อีกทีหนึ่งตอนหลังนะครับ ขอขอบคุณครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ สำหรับคุณทวิน โชติชัยพิบูลย์ จาก CMG ประเทศไทยนะครับ ครับ Iu-Mienh Bienh Wuonh Zou นะครับ ครับ ท่านต่อไปนะครับ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกันกับเรานะครับ ท่านเดินทางมาจากประเทศลาวนะครับ เป็นผู้แทนอิ้วเมี่ยนจากลาวนะครับ ได้แก่มิสเตอร์หลวงไปครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ Yie yiem Janx-Laauv deic-bung daaih, yie benx ตัวแทน yiem Janx-Laauv deic-bung daaih. Yie se Zeiz Zeuz Luangh Mbaih. Maaih deix dien waac oix buangh taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh dorn yiem camv norm guoqv-jaa daaih buangh doic orqc. Liuz wuov deix nyei oix naaic taux mbuo mienh nyei jauv. Yie mbuo yiem njiec Janx-Laauv deic-bung naaic mienh maanc zuqc yaac dongh wuov loz-hnoi hiuv wuov buoqv jauv-louc, hiuv mbuo mienh nyei guei-jei nyei, ninh mbuo yaac biaux cuotv guoqv nyei. Nzengc njiec yie mbuo yiem njiec yie mbuo mv deix naaiv, yie mbuo mv hiuv duqv mbuo mienh nyei guei-jei. Wuov deix nyei da'yietv jiex yie oix hiuv duqv mbuo mienh naaiv aqv. Hnangv a'jang wuov Wuonh Zou youz ninh gorngv wuov, mbuo nyei faanh buic naaic, ih zanc mbuo naaic ziouc beiv hnangv biei buic fai nzuonx ong, biaa buic nzuonx ong oc. Mv buic naaiv jiez gorn hnangv, beiv hnangv yie nyei faanh buic. Yie mbuo saeng jiez gorn, saeng liuz wuonh, liuz wuov deix nyei yongh, liuz zinx, liuz gaax longh. Liuz naaic, nyei fu'jueiv ziouc aengx nzuonx beiv hnangv nyei gu'nguaaz-fun naaic ziouc nzuonx saeng aqv. Liuz nor, yie naaiv nzuonx luangh naaic, yie zoux youh diex fai nyei gu'nguaaz wuov zoux youh ong fai nor wuov nyungc aqv. Naaic mbuo oix zuqc hnangv nor naaic nyungc aqv. Ih zanc naaic yie hnamv mv cuotv bun mv nqoi daaih hnamv. Liuz yie oix naaic gaax lungh ndiev mbuo Iu-Mienh gorx-youz hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih gorngv duqv benx. Naaic ninh aengx haih daaux nqaang mingh hnangv wuov ndau wuom wuov, mbuo munx mingh munx daaih wuov. Deix dangh mbuo gorngv mbuo lauh mv buangh doic nyungc nor, mbuo buangh zuqc mbuo nyei muoz-doic gorx-youz yiem deix norm guoqv-jaa nor, o, naaic daaih nyei faanh buic dongh wuov ndau nyei wuov mbuo nyei youh ong wuov baan fai liuz nor ninh yaac aengx gauh lunx mbuo nor, ninh aengx heuc mbuo zoux youh ong fai mbuo heuc ninh zoux youh ong hnangv nor. Norm dorngx naaic yie hnamv mv cuotv liuz, yie oix tov domh nzoih tengx hnamv mangc gaax hnangv naaic. Liuz aengx jiex daaih naaiv gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo da'yietv jiex mbuo gorngv heuc mv dungx la'kuqv mbuo Iu-Mienh. Mbuo oix zuqc jangx longx mbuo nyei waac naaiv. Yie gorngv da'yietv jiex nor, yie buatc longx jangx longx mbuo nyei mbuox. Mbuo mienh nyei mbuox naaic mv dungx guangc. Mbuo zanc naaic bieqc Janx nyei mbuox haih gorngv mienh waac mv baac naaic cuotv Janx nyei mbuox daaih maiv zien mbuo mienh wuov nyungc aqv, yie hnamv aqv. Yie se daaih maaih mbuoqc naaiv hnangv, yie mv haih gorngv camv, tov laengz zingh yietc zuangx gorx-youz. ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ มิสเตอร์หลวงไปนะครับ ซึ่งได้พูดคุยกันกับเราในช่วงนี้นะครับ เรื่องของลำดับญาตินะครับ ในวงตระกูลด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปด้วย ครับผม นะครับ ลำดับขั้นตอนนะครับ นั่นลำดับของญาติ ครับ ถ้าหากว่าคนไทยอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็น้อง พี่ก็พี่ ครับ นะครับ น้าก็น้า ลุงก็ลุง ก็เรียกลักษณะเดียวกันหมดเลย ครับ นะครับ แต่ว่าอิ้วเมี่ยน แต่ของอิ้วเมี่ยนนี่จะมีปานปุย ปานปุยนี่ลำดับของวงตระกูล ครับ คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม ไล่เรียงกันไป ครับผม นะครับ Hnangv naaiv dangh dorh ไป mbuo tov ndau wuov Việt Nam fin-saeng orqc, ndau wuov ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะไปพูดคุยกันกับท่านผู้แทนจากประเทศเวียดนามนะครับ มิสเตอร์ยางแซงเปียวนะครับ ยางแซงเปียวนะครับ เชิญเลยครับ Tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi a'hneiv ndau wuov duqv caux jienv mbuo mienh muoz doic koi wuic mbuo yaac duqv juangc jienv caangh laangh gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei siang-nzaangc. Laengz zingh mbuo ndau wuov duqv ih zanc longc jienv norm siang-nzaangc se maaih naaiv Zioux Fuc Mengh Fouv. Ih zanc nor yie heuc ninh benx nyei die, ndau wuov caux Gorx Gauv Jiem. Ninh mbuo nor tengx jienv maaih buonc zoux norm nzaangc cuotv daaih. Ih zanc se tong taux mbuo beiv hnangv yie mbuo yiem Việt Nam naaiv, ih zanc norm ziangh hoc se longc jienv naaic maaih taux 5000 fai taux 7000 dauh mienh haih longc doqc jienv norm nzaangc. Yie ganh nyei buonv-sin longc norm hoc norm nzaangc nor yiem 1999 wuov yie hoqc duqv daaih longc daaih taux ih zanc. Ih zanc yiem jienv Việt Nam nyei mienh muoz doic naaic, ndau wuov gauh camv nyei mienh naaic ninh mbuo yaac oix hoqc norm nzaangc, weic zuqc hnangv yie nyei yie nyei gu'nguaaz. Yie nyei gu'nguaaz naaic yie yaac bun ninh mbuo hoqc wuov mbuo ih zanc norm nzaangc yie gorngv weic zuqc hnangv yie mbuo yiem Janx-Zei Guoqv naaiv se mbuo mingh doqc sou naaic, Janx waac naaic daaih oix zuqc doqc naaic daaih oix zuqc hiuv aqv. Mv baac wuov mbuo Mienh waac naaic, Mienh waac caux Mienh nzaangc naaic mbuo za'gengh oix zuqc ka'lengc, za'lengc hoqc daaih ninh cingx haih doqc duqv hnangv. Mv zeiz naaic ninh mv haih doqc weic zuqc mbuo mingh horqc dorngh doqc sou naaic ninh naaiv doqc wuov Janx nyei nzaangc, Janx nyei waac hnangv. Liuz nzuonx biauv daaih yie njaaux ninh mbuo doqc mbuo Mienh nzaangc. Hnangv yie mbuo norm laangz nyei fu'jueiv naaic, dongh ih zanc yie dorh jienv nyei deix fu'jueiv naaic ninh mbuo, yie bun ninh mbuo hoqc An Gitv nzaangc caux naaic, caux naaiv mbuo Mienh nzaangc. Maaih ziangh hoc naaic yie bun deix gu'nguaaz naaic ninh mbuo fiev orqc, fiev gaax, Ov, meih nyei oix se nqa'haav meih hlo daaih se meih oix zoux haaix nyungc gong? Aeqv, longc wuov mbuo Mienh nzaangc, Mienh nzaangc naaiv fiev cuotv, fiev cuotv gorngv, Ei, yie nor yie doqc ziangx sou nqa'haav yie oix zoux haaix nyungc haaix nyungc. Ninh mbuo fiev cuotv daaih yie siou jienv daaih nor yie bun wuov, hnangv mbuo gorngv yie waac zingh nyeic bun ninh mbuo, Ov, wuov dauh nyei duqv mbuoqc naaiv. Liuz ninh mbuo naaic se a'hneiv nyei orqc. Yie yiem yie naaic se yie nor zoux se hnangv naaic. Laengz zingh ndau wuov yie aengx gorngv diqv dien hnangv yie daaih weic zuqc hnangv ih hnoi mbuo se yietc zungv muoz-doic yiem naaiv mbuo juangc jienv gorngv taux mbuo caangh laangh taux mbuo Iu-Mienh nyei waac fai juangc joux waac gorngv orqc. Hnangv yie daaih taux mbuo naaiv Janx-Taiv nor yie haiz mbuo muoz-doic gorngv yie mbuo yiem จังหวัด orqc. จังหวัด naaic yie mv hiuv จังหวัด naaic haaix nyungc. Aeqv, liuz yie mbuo Việt Nam naaic yie mbuo gorngv ndau wuov จังหวัด naaic hnangv mbuo gorngv mungv Naan Saengv naaiv, saengv mv baac mbuo heuc naaiv ndau wuov จังหวัด, mbuo Janx-Taiv waac orqc. Hnangv naaic nor yie mv hiuv จังหวัด naaic haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo gorngv ทำบุญ orqc. ทำบุญ. Liuz yie mbuo wuov Việt Nam naaic yie mbuo gorngv ndau wuov hnangv yie yiem naaic yie yiem Cao Bằng saengv. Yie yiem naaic ndau wuov yie mbuo norm saengv naaic mbuo ganh maaih mienh mbuox heuc yie mbuo heuc Borlorh Nquietc. Mbuo Janx waac se heuc Janx nyei ninh gorngv Bảo Lạc Nquietc, Bảo Lạc, yie mbuo Janx waac nor yie mbuo gorngv huyện. Hnangv naaic hnangv nyiec guoqv nyei muoz-doic gorngv naaic gaax yie mbuo Việt Nam mienh gorngv, yie mbuo mingh mbuo naaic nziaauc aeqv, mbuo nyei dorngx naaic yie haiz. Liuz hnangv yie mbuo Việt Nam naaic yie mbuo gorngv ndau wuov xã, yie mbuo gorngv xã. O, yie mbuo yiem norm xã, yie mbuo yiem norm huyện, yie mbuo yiem norm tỉnh. Gorngv hnangv naaic naaic, yie mbuo ganh yiem Việt Nam naaic yie mbuo hiuv nyei, mbuo nyiec guoqv muoz-doic maiv daaih hiuv orqc, zeiz nyei fai? Aeqv, liuz yie hnamv nor yie gorngv, aeqv, mbuo lomh nzoih ih hnoi mbuo buangh naaiv mbuo yaac mv zeiz gorngv mbuo caangh laangh daaih hnangv haaix, mbuo caangh laangh daaih mbuo horpc zuqc dongh joux waac gorngv. Aeqv, yie gorngv naaic nyiec guoqv muoz-doic wuov maengx Meiv Guoqv fai Faac Guoqv fai Canada fai naaiv Janx-Taiv fai Janx-Laauv naaic, ninh mbuo muoz-doic yietc zungv yaac hiuv duqv nyei. Liuz hnangv yie ganh nor yie mv hiuv duqv yie mbuo, yie janx Việt Nam naaic yie mbuo hnangv hnangv mbuo gorngv ih zanc norm mbuo gorngv phone naaiv orqc. Yie mbuo Việt Nam yie mbuo gorngv điện thoại. Điện thoại naaic gorngv yiem Việt Nam naaic haaix dauh hiuv hnangv, mv baac nyiec guoqv naaic haaix dauh hiuv điện thoại, zeiz nyei fai? Naaic yie gorngv hnangv mbuo lomh nzoih buangh jienv naaiv, naaiv mbuo lomh nzoih mbuo caangh laangh daaih mbuo dongh joux waac gorngv, o, norm ga'naaiv heuc naaiv heuc, hnangv mbuo gorngv, norm phone naaiv mbuo, mv nzunc naaiv mbuo dongh joux waac gorngv, mv nzunc mbuo koi norm wuic naaiv ih hnyangx naaiv 2023, dongh norm hnoi dongh norm hlaax naaiv liuz aeqv, yie nzuonx Việt Nam nor yie ziouc fiev cuotv wuov yiem wuov Facebook gorngv, muoz-doic aac, ih zanc nor mbuo nyei waac nor yie mbuo yietc zuangx maaih ziex norm guoqv jaa nyei muoz-doic zueiz jienv duqv juangc jienv gorngv. Ih zanc mv norm phone naaiv, mbuo gorngv phone naaiv se hnangv gorngv An Gitv waac naaiv gorngv phone naaiv gauh camv nyei mienh se bieqc hnyouv orqc. Liuz aeqv, ih zanc nor se gorngv taux mv norm phone mbuo ih zanc longc hnangv haaix heuc, gorngv hnangv haaix longc wuov nyungc wuov orqc. Liuz aeqv, bun muoz-doic se gunv zoux ninh mbuo se mv zeiz yietc nzunc se tiuv duqv nzengc mv baac dongh ninh mbuo hiuv wuov deix liuz ninh mbuo yaac, o, naaiv yie haiz ninh mbuo dongh wuov ninh mbuo koi wuic wuov nzunc wuov ninh mbuo caangh laangh gorngv taux mv norm phone naaiv ninh mbuo ih zanc ninh mbuo weic zuqc mbuo loz-hnoi mv maaih liuz aeqv, ih zanc siang maaih daaih liuz aeqv, mbuo mienh aeqv, mbuo mv hiuv gorngv naaiv haaix. Mbuo yiem Janx-Taiv se gorngv gan Janx-Taiv, yie mbuo yiem Janx-Việt Nam se gorngv gan Janx-Việt Nam liuz aeqv, gorngv hnangv yie mbuo gorngv mbuox mbuo nor yie mbuo yaac mv hiuv hnangv wuov phone number orqc. Phone number ninh mbuo maaih camv nyei muoz-doic gorngv meih bun phone number yie mangc gaax meih nyei hnangv haaix nor. Yie mbuo mv hiuv, ndau wuov gorngv nor yie mbuo gorngv Việt Nam waac gorngv số điện thoại. Hnangv naaic naaic mv maaih dauh hiuv zeiz nyei fai? Việt Nam mienh ganh hiuv hnangv, liuz aeqv, nyiec guoqv muoz-doic mv maaih dauh hiuv. Aeqv, liuz se gorngv mbuo hnangv gorngv ih hnoi mbuo yiem naaiv nor yie se ndau wuov cuotv deix za'eix naaic hnangv, mv baac yie naaic yie mv haih gorngv mbuo naaiv, naaiv ndau wuov maaih ziex dauh domh fin-saeng yiem naaiv maaih cong-mengh gau liuz bun ninh mbuo, mbuo lomh nzoih caangh laangh nyei gorngv se longc hnangv haaix ndau wuov longc duqv horpc. Mv baac yie nyei oix se daaih oix zaanv jienv, oix baav jienv bun mbuo mienh waac, longc da'yietv mbuo mienh waac, siou mbuo mienh waac, mienh nzaangc haih mv haih bungx ndortv. Mbuo mingh taux haaix norm guoqv-jaa lorz mbuo mv fingx mienh haih buangh haih gorngv waac jiu tong yaac za'gengh longx haic. Yie laengz zingh ndau wuov, yie tov gorngv nzengc mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh camv ndau fin-saeng Yangh Zanc Biou นะครับ ครับ สำหรับท่านผู้แทนจากประเทศเวียดนามนะครับ คุณหนุ่ย ท่านได้พูดถึงประเด็นไหนบ้างครับ ก็พูดเกี่ยวกับการใช้อักษรภาษาเมียน คือ mbuo mienh nzaangc naaic hnangv gorngv ndau wuov เวียดนาม caux Janx-Taiv hnangv mbuo gorngv ndau wuov โทรศัพท์ naaic จังหวัด อำเภอ naaic ตำบล hnangv nor naaic เวียดนาม zingx gingx mv hiuv aqv. Hnangv mbuo yiem wuov เวียดนาม gorngv haaix bung saengv nquenc la'haaix, fouv la'haaix, gorngv dienx toi la'haaix deix, yie mbuo mv bung maaih deix aqc mv hiuv oc. Hnangv norm dorngx mbuo 沟通 se daaih aqc dien hnangv mbuo maaih mbuo siang-nzaangc hiuv deix hoz wuov baan hoqc jienv mingh nor mbuo se daaih haih hiuv. Laengz zingh camv. เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ว่าส่วนหนึ่งนะครับ ที่เมื่อกี้ตัวแทนจากลาวนะครับ Luang Bai orqc, gorngv taux wuov mbuo nyei baanh buic naaic gorngv daaih wuov nzunc dangh mbuo benx